80% utai dipadah deka nyadi dalam Bup Kudus udah amat nyadi. 20% da agi utai dipadah dalam bup nya ti deka nyadi diatu benung nyadi tauka empai nyadi. Matthew 14 22 ngagai 32, Peter enda tentu pechaya orang ke bejalai atas ai nya Jesus. Ku Peter, Tuhan, enti nya amat nuan, asuh aku bejalai atas ai ngagai nuan. Lalu Peter bejalai atas ai nuju Jesus. Tuhan Jesus ukai mina ulih mai mensia bejalai atas ai aja. Jesus mega ulih mai mensia bejalai atas remang. Satu Tesalonika ayat empat 17, Jesus lalu ngangkatka orang ti kudus ti agi idup. Jesus lalu ngempuruka orang ti kudus ti agi idup dalam remang di langit. Mark 15, 21 ngagai 47. Mayuh mensia ketawa ke pemati Jesus ba kayu regang. Sida balat amat ngemeli sereta ngeleseka iya. Ku sida, Iya nyelamatka orang bukai tang iya enda ulih nyelamatka diri empu. Luke 24, Taja ingatka jaku Jesus madah iya deka angkat idup baru, sereta melikat mega madah Jesus udah angkat idup baru. Tang bala murid iya mayuh enda pechaya. Udah Jesus mandangka diri idup baru ba mua sida, baru sida pechaya. Ari jerita nya tadi, wai menyadi, kitai mesti arapka Tuhan lalu arapka jaku enggau janji Iya. Pemungkal tujuh. Semina Noah sebilik ti lurus dipeda Tuhan maya nya. Mensia bukai di dunya maya nya ngereja penyai magang. Mensia gerasi maya nya ketawa ke Noah ti ngaga perau besai. Tuhan lalu ngasuh bah besai mangka dunya, Noah sebilik selamat ari bah nya. Tang mensia bukai sereta enggau mensia gerasi mati magang laban ai bah nya. Pemansut tujuh ngagai 12. Raja Ejip tetap enda pechaya ke jaku Tuhan. Taja Tuhan ngereja bemacham penusah ninggang Ejip ari Moses seduai Aron. Pemansut 14. Digagai sedadu Ejip sampai tebing Tasik Mirah, bala Moses takut laban tepekul. Maya sedadu Ejip ke ngagai sida deka datai nyerang, Tuhan ngasuh Moses ngedarka jari lalu ai tasik rangkai. Bala Moses ngelayang tasik ti rangkai ke seberai. Tang sedadu Ejip makin semak ngagai sida. Maya bala Moses datai di seberai, bala sedadu Ejip benung ba tengah tasik. Tuhan ngasuh Moses ngedarka jari iya baru lalu ai tasik tinggi baru ngelemaska bala sedadu Ejip. Ari jerita kendang tu tadi, anang meh nganti Tuhan ngedarka jari alai kitai pechaya sereta ngasika jaku Iya. Sembiang meh ngagai Tuhan belama, awak Iya rinduka kitai. Amin.